Rainy days carry stories, some sad, some bold. আকাশের কান্না চোখে পড়ে আজকের এই মনসুন গ্ল্যাম লুকে আমি। Today I'll create a raindrop eye makeup look, soft, deep and poetic. First, let's prep the skin. আমি একটা হাইড্রেটিং টোনার আর লাইটওয়েট ময়শ্চারাইজার অ্যাপ্লাই করলাম because monsoon means humidity. I'm using a Dewy primer to get that fresh, glowy finish. For base, lightweight foundation, just enough to even out my tone. No cakey layers. Bishtir dine minimal base best. Little bit of concealer on spot and under eyes. Then blending it in with a puffy brush. Now for the star of the show. The raindrop eye. আমরা করব bold blue smoky eyelids যেন মেঘলা আকাশের মতো. Start with a deep navy base, then add shimmer blue shadow on the center. Blend out the edges with a soft brown. That's your monsoon transition shade. Finish with Kajal and a swipe of mascara. একটা waterproof mascara না, বৃষ্টি তো যে কোনো সময় আসতে পারে. I kept the blush soft and peachy like a little flush after walking in the rain. And this highlighter, it's the monsoon glow. Now the drama. Draw small raindrop shapes below the lower lash line. I used blue face paint mixed with white to add shine. তুমি চাইলে rhinestone বা glitter use করতে পারো. Then muted rose lips, balanced, romantic, আর perfect match with our bold eyes. And we are done. এই লুকটা শুধু মেকআপ নয়, it's a feeling of nostalgia, rain and beauty in tears. If you liked it, don't forget to like, share and subscribe আর কমেন্ট করো তোমার favorite monsoon memory. Bye!